Aga mul on väga hea meel sisse juhatada meie järgmine kõneleja, professor Toivo Maimets, Tartu Ülikooli molekulaar- ja rakubioloogia instituudi juhataja. Toivo Maimets on geriaatritega koostööd teinud ja geriaatrite sõber olnud pikka aega ja praegu ma vaatasin seal koridoris seda raamatuletti, seal on eestikeelne gerontoloogia õpik praegu saadaval, ka sinna on professor Maimets kirjutanud vananemise bioloogia peatüki. Aga tänaseks teemaks said valitud rakuravimid Euroopa meditsiiniagentuuris. See on midagi, millest me tegelikult väga igapäevaselt ja väga tihti ei kuule, kuigi kõigist kasvajahaigetest 70% on vanemad kui 65 aastat. Nii et see on ka teema, mis väga paljus puudutab eakaid ja ma kontakteerusin ka kemoteraapiaga tegelevate kolleegidega, aga nende niisugune esmane vastus oli, et meil ei ole Eestis praegu väga head ülevaadet ja väga head andmebaasi, ehk mõnel järgmisel Eesti arstidepäeva üritusel on siis valmis esinema ka onkoloogid, aga praegu palun professor Maimets. Tere, tere, aitäh sissejuhatuse eest ja muidugi aitäh Eesti geriaatrite seltsile, kes on mulle andnud selle meelde võimaluse teiega järgmine pool tundi siin veeta. Tõepoolest, ma olen vananemise bioloogia vastu, eriti molekulaarsete rakuliste mehhanismide vastu, pikka aega huvi tunnud nende seostega, vananemise ja kasvajateke protsesside seostega ja seal on uut ja huvitavat toimumas ausalt öeldes vahet pidamata. Aga täna tõesti ma otsustasin, et ma pigem räägin oma teisest ametist või pisikesest tegevusest, mis seondub Euroopa ravimiametiga. Ma olen seal uudsete ravimite komitee liige, Ja võib-olla ma annaks teile võimaluse piiluda vaikselt ettepoole, ehk mis siis juhtub, millega tegeletakse Euroopa ravimiametis selleks, et võimalikult paljud meist ka 90-aastaselt saaksid niimoodi keppi otsas akrobaatikat teha, nagu me eelmise ettekande alguses nägime, ehk teiste sõnadega, et need elatud aastad, mida loodetavasti tuleb ikka rohkem ja rohkem, et need tõesti ka kvaliteetsed haigusvabad oleksid. Ma räägin uudsetest ravimitest ja see ei ole mitte lihtsalt selles mõttes uus, nagu uus auto või uus naine, vaid see on eraldi mõiste tegelikult. See on eraldi ravimite klassi mõiste. Ingliskeelne lühend on tal ATMP, mis on Advanced Therapy Medicinal Products. Eesti keelde on siis uudsete ravimitena seda tõlgitud. Ja see kontseptsioon on selline, et kui me enam kui 120 aastat oleme tegelenud selliste keemiliselt sünteesitud, hästi defineeritud ravimite katsetamiste ja uute loomisega, väikeste molekulidega, siis natuke enam kui 30 aastat tagasi oli järgmine selline arenguhüppe ravimite tegemises. Me hakkasime looma bioloogilisi ravimeid, eelkõige valkudel põhinevad ravimeid, mis on toodetud elus rakkudest. No, te kindlasti mäletate, insuliin oli siin üks esimesi rakkudes sünteesitud ja hiljem on terve rida mitmeseks valke, antikehasid ja muid asju, siis nüüd on olemas eraldi klass ravimeid, mis on uudsed ravimid, nagu ma ütlesin, elus ravimid, umbes 10 aastat on nendega tegeletud ja siia kuuluvad eelkõige geeniteraapia, rakud modifitseeritud geenidega, somaatilised rakud, nendel põhinevad teraapiameetodid ja koe tehnoloogised tooted. Uudsed ravimid ongi tegelikult oma olemuselt kolme klassi. Esiteks somaatilistel rakkudel põhinev teraapia, mis tähendab lihtsalt öeldes seda, et kui teil on kuskil mingite rakkude hävimine
ja on võimalik neid juurde toota, asendada spetsiifilise rakke, siis seda protseduuri tehakse, paljundatakse, rikastatakse ja viiakse organismi tagasi sinna, kus seda puudu on, noh, näiteks raskete infektsioonide puhul, kasvajate, autoimmuunhaiguste, kudede regeneratsiooni puhul ja mujal. See on nagu somaatiline rakuravim. Järgmise kaks gruppi kuuluvad geeniteraapia ravimi alla. Vahe on selles, et kas on tegemist ex vivo geenmodifitseeritud rakkudega või in vivo geeniteraapiaga, ehk viiakse rakkudesse sisse geen, mis on defektne mingil põhjusel, kas pärilikul põhjusel, kas mingi mutatsiooni või muu sündmuse põhjusel, ja nõndamoodi taastatakse selle geeni funktsioon. Ex vivo käib siis niimoodi, et võetakse rakud, neid kultiveeritakse eraldi, sinna panekse geen sisse ja need geenmodifitseeritud rakud viiakse organismi, või siis in vivo geeniteraapia on mitmesugused vektorid, eelkõige viirusvektorid, millega saab pärilikus informatsiooni sisse viia, noh, näiteks adeno-assotsieeritud viirus või retroviirused, inhibeeritud retroviirused, sellised viiruse variandid, mis ise palju nema ei hakka, nendega saab siis viia sisse geene ja noh, taas on kasvajate puhul sellist võimalik kasutada, geneetiliste haiguste puhul, nagu ma ütlesin, aga ka raskete infektsioonide ja autoimmuunhaiguste puhul. Ja viimane, kolmas klass uudseid ravimeid on siis koeteraapia ravimid või kudede modifitseerimine, ja nii nagu see nimi ka ise ütleb, luuakse elus rakkudest koed, ex vivo, mida on vaja asendada, noh, ja selliseid patoloogisi protsesse, mis kudede hävimisega seotud on, kuni organiteni välja, on muidugi päris palju. Nüüd, kuna see teema on tegelikult väga isepärane selles mõttes, et ta erineb siiamaale nendest tavalistest ravimitest väga paljudes aspektides. Esimene on see, et nad on kõik individuaalsed. Igal juhul on eraldi juhtumiga tegemist, nad on väga komplitseeritud, nende väljatöötamine, tihti on nad patsiendi spetsiifilised, ja kui te mõtlete kas või selle peale, lihtsa asja peale, et kuidas tagada sellisel puhkul steriilsust. Teil on vaja elus rakke, kuidas te selle asja, mida te patsienti viite, kuidas te selle steriilsust tagate, autoklaavimised, muud asjad ei ole mõeldavad. Ehk ühesõnaga, see uudsed ravimid toovad terve rea spetsiifilisi probleeme kaasa ja sellepärast Euroopa Ravimiamet otsustaski luua eraldi komitee, kes analüüsib neid produkte, mida firmad tulevad välja pakkuma müügiloa saamiseks, ja see ongi kogu selle eraldi selle uudsete ravimite komitee tegevus. Iga kuu me käime koos, siiamaale me käisime Londonis, nüüd juba kaks kuud käime Amsterdamis, sest Brexiti tõttu Londonis enam Euroopa ameteid ei saa pidada. Ja selle komitee ülesanded, nii nagu nad vastas eurodirektiivis on määratud, siis on tõesti teha arvamuse projekt, aga mitte ainult seda, vaid analüüsida, kas üldse ta vastab uudse ravimi määratusele, nõustada mitmesuguseid teisi komiteesid, nõustada tegevdirektorit, teha teaduslikke analüüse, töötada välja regulatiivseid dokumente, mis seda ala reguleerib, jagada eri ala teadmisi, anda nõu ja osaleda siis teaduslikus menetluses. Nii et tööd on palju, ülesandeid on palju, aga ma ütlen teile, et see on hästi huvitav tegevus. Nii et nagu öeldud, kolme sorti ravimid kuuluvad uudsete ravimite alla, geeniteraapia ravim, somaatilise rakuteraapia ravim ja koetehnoloogiline toode, ja lisaks siia hulka me tegeleme ka asjadega, mis on kombineeritud uudne ravim, ehk tihti need ravimid on seotud mingisuguse meditsiiniseadmega, kas on mingi toetav võrk või mingi mehanism, millega seda sisse viia, ja see on sellise kombineeritud ravimiga tegemist, ja siis me tegeleme ka sellega. No kaugel me oleme? Kaugel me oleme? See pilt on eelmise aasta ajakirjast Nature Reviews Drug Discovery,
ja see ütleb teile, kui palju siis on Euroopa ravimiametist saanud ravimeid müügiloa. See on nagu see esimene rida seal. Teine rida näitab, kui paljud on saanud Euroopa ravimiameti komiteede positiivse vastuse, aga lõplik kinnitaja on ikkagi Euroopa komisjon. Siin on kaks, noh, need tänaseks on juba kinnituse saanud ja on müügiloaga olemas, aga siin on ka kaks rida veel. Üks rida on see, kus firma ise on võtnud müügiloa tagasi. Selleks on mitmesuguseid põhjusi, kas ei ole neil asjad tunni välja, kas see hinna kvaliteedi suhe, noh, siin on võib kümneid asju olla ja näete, siin on mitmed asjad, mida me oleme heaks kiitnud, turustamisloa annud, aga firma on võtnud tagasi ja samamoodi on mingitel teistel põhjustel mõnel juhul võetud neid lubasid tagasi. Ja on ka mõned vaidluskohad, kus üks Euroopa Ravimiameti komitee on heaks kiitnud, teine ei ole heaks kiitnud, nii et ta istub ka siin punases. Selles tabelis saadik on siia rohelisse poolde veel lisandunud kaks ravimit, Luxturna ja Synteglo. Synteglo on beta-talasseemia geeniteraapia ravim, mis sai tegelikult positiivse otsuse alles eelmisel nädalal Euroopa Ravimiameti poolt ja komisjonis ootab kinnitamist. Aga kokkuvõttes me võime öelda, et selliseid uudsel ravimidefinitsiooni vastavaid asju on meil praegu Euroopa turul 10. 10. No kas see on palju või? Kas see on palju või on see vähe? See sõltub sellest, kas vaadata, kas klaas on pool täis või pool tühi. Mina hindan seda praegu nii, et tegemist on algusega. Algus on alati palju keerulisem, sest tõepoolest ka see seis on selline, et ühelt poolt sa tahaksid, et kõik oleks väga kindel, et patsiendil oleks kõik täiesti ohutu. Ja teiselt poolt on selge, et niivõrd keerulistes asjades sa 100% ohutut garanteerida ei saa ja siis sa kogu aeg peab mõtlema, kus see benefit-riski vahekord on, et millega mängida. Aga igal juhul see pilt näitab, kui palju on meil olnud teaduslikku nõuande protseduure erinevatel aastatel. Me algasime 20. protseduurist aastas ja need on väga varajased hetked, kui firma tuleb küsib, et meil on nagu mõttes selline asi, et kui me hakkame tegema, milliseid andmeid te tahaksite meie käest saada, mida me tõestama peaksime. Ja siis me teeme sellise scientific advice'i protseduuri neile ja te näete, et aastatega on see üles läinud, 2017 oli see siin 60 juures, 2018 see on pool aastat ainult, on ta siin juba 40 juures, nii et tegelikult neid uksest tulemas on neid uudseid ravimeid palju ja seda näitab ka tegelikult ravimuuringute käimas olevate ravimuuringute analüüs. See pilt on nüüd jällegi eelmise suve seisuga, aga uudsed ravimid selles mõttes ei ole mingi järjekordne hype, mida teadlased on selleks laborist lahti lastud, et võimalikult palju raha saada oma teadustööks, vaid tõepoolest uudsed ravimite alal eelmiseks suveks oli 977 kliinist uuringut käimas, esimene faas 324, teises faasi 560, kolmandas 93 ja siin on ka jaotus, kuidas need nüüd jaotusid ära nüüd erinevate need uudsed ravimitüüpide vahel, ehk siis geeniteraapiat kokku oli pealt 600, see somaatilist rakuteraapiat 300 ja koeteraapiat 24. Nii et veel kord, tegelikult seal pinna all käib see tegevus väga aktiivselt ja lähematel aastatel me näeme, noh, nagu te teate, klinistest uuringutest kaugeltki mitte kõik ei jõua arstini ja haiglani, aga ei ole kahtlust, et nendele 10 lisandub õige pea päris palju veel. Nüüd aga, et mitte jääda väga teoreetiliseks oma jutuga või mingist ametitööst rääkida, siis ma mõtlesin, ma räägin teile ka kaks näidet. Üks on geeniteraapia näide ja teine on tüvirakuteraapia näide. Alustan tüvirakuteraapia näitest. Ma saan neist rääkida sellepärast, et nad on ametliku heaks kiidu saanud. See on avalik informatsioon ja te mõistate, et ma olen igasugustel asjadel alla kirjutanud ja väga-väga palju on seda informatsiooni, mida ma rääkida ei saa. Aga kaks näidet nüüd sellest, millised on uudsed ravimid nüüd tegelikkuses. Esimene on tüvirakkudel põhinev,
need on limbuse rakud, silma sarvkesta äärealas, sidekesta ja sarvkesta piiri peal on nimetatud limbuse piirkond ja see limbuse piirkond on see, kus pesitsevad väikestes pesades tüvirakud, sest me kogu aeg silmalauga hävitame oma sarvkesta epiteelirakke ja neid on vaja uuendada. Ja see uuendamine käibki nii, et vastavad asjamehed istuvad siin nišides, poolduvad vaikselt ja hakkavad liikuma siia sarvkesta poole ja liikumise ajal hakkavad diferentseeruma. Ja kui nad jõuavad siia sarvkestani välja, siis on nad juba ilusti diferentseerunud epiteelirakud ja niimoodi käib selline tagavaraosade juurde andmine pidevalt. Ja loomulikult, kui tekib mingisugune probleem, et need tagavaraosade mehikesed on kuidagi kahjustatud, siis tekib teil probleem ka silmaga. Kui on mis tahes põhjusel, traumaatilisel põhjusel näiteks, on limbuse tüvirakud kahjustunud, tüvirakude defitsiit, siis tekib vaskulariseerumine, konjunktiviit, armid, krooniline põletik ja muud asjad ja tulemuseks on tihti sarvkesta hägustumine, nägemise kaotus. Nüüd see tüviraku ravim, millest ma räägin, on nimega Holoclar. Alati pannakse sellised mõistatuslikud nimed nendele asjadele, aga see oli esimene tüvirakkudel põhinev ravim, mida Euroopa Ravimiamet heaks kiitis. See oli juba nüüd 4 aastat tagasi. Ja põhimõtteliselt ta näeb välja niimoodi, et siin on üks silm kahjustatud, ta sai happe kahjustuse ja need limbuse rakud olid hävinud ja see pilt oli selline. Nüüd kui teine silm on korras, ei ole kahjustatud, siis on kõige loogilisem muidugi sealt võtta nüüd selle limbuse piirkonna rakke. Seal ei ole mitte ainult tüvirakud, seal on terve segu rakke, erinevad vaheolekud, mis diferentseerumise vaheolekud on, aga selline rakkude segu, regenereerumisvõimeline rakkude segu ja see pannakse petritassile ja kasvatatakse, alla pannakse üks selline kile, biolagunev kile. Ja nüüd kui seal peal on piisavalt neid kasvatatud, et see kile on rakke täis, siis see pannakse sinna silma peale, sõna otseses mõttes kaetakse silm sellega kinni ja tulemuseks on see, mida miski pärast ei näe, aga ma ei tea, miks see pilt on siit ära, aga tulemuseks on see, siin on 2 pilti, esimene on see kahjustatud silm ja teine on pärast ravi 6 aasta pärast ja tegelikult see on täiesti klaar, täiesti selge, nägemine on taastunud ja nende protseduuride pilti ei ole siin olema, see edukuse määr on siia kirja jäänud ja selle edukuse protsent on 70%. Holoclar, täiesti selgelt tüvirakutehnoloogial põhinev ravim, mis annab väga korralike tulemusi. Teine näide, ja loodame, et neid pilte me ikka näeme, teine näide, millest ma tahtsin rääkida, on see, mis sai Euroopa Ravimiameti heakskiidu eelmisel aastal. Üleelmise aasta sügisel sai ta ka ameeriklaste Food and Drug Administrationi heakskiidu. Noh, meil ongi küllalt palju suhtlemist nende kahe ravimiameti vahel ja need on kimäärset antigeeni retseptorit tootvad rakud ehk CAR-T rakud. Ja see mõte tegelikult on suhteliselt lihtne. Kui on olemas teil kasvaja rakk, siis on teil vaja, et teie lymfotsüüdid tunneksid ta ära, seonduksid temale ja selle seondumise tulemusena aktiveeruksid ja hakkaksid siis neid kasvaja rakke hävitama. Ja tavaliselt väga tihti organismi puhul seda ei ole. Ei ole, kas ei ole seda äratundmisvõimet, see kasvaja rakk tundub väga keha omase rakuna või siis ei ole aktiveerumisvõimet nendel teerakkudel, noh, on mehanismid, mis petavad tegelikult ära, et ma ei ole üldse mitte kasvaja rakk, ma olen täitsa normaalne keha rakk ära tule mulle kallale. Ja nüüd mida tehakse, võetakse patsiendi enda T-lymfotsüüdid ja sinna sisse viiakse selline DNA konstrukt, noh, taas mingi retroviirusega tavaliselt, midagi, ex vivo, mis kodeerib sellist toredat retseptorvalku. See retseptorvalk
tal on selline rakust välja ulatuv osa, kus on selline domään, mis tunneb ära midagi spetsiifiliselt seda kasva raku peal. Noh, seda tehakse, näite ma toon, on CD19, mis on B-rakkude noorvormide spetsiifiline marker nende pinna peal. Ehk tehakse siia CD19 ära tundev ala, nii nagu antigeen-antikeha kompleksi ära tundev ala, ja kui ta näeb CD19, siis ta võtab sest naksti kindi selle kasva rakku juures. Aga veel enam, nüüd edasi tehakse selline läbi rakku membraani ulatuv domeen ja siia pannakse üks aktiveerija külge ja selle osa ülesanne on, kui siit ülevalt tuli signaal, siis aktiveerida selles rakkus eelkõige sütokiinide süntees, proliferatsioon, T-rakkudes suures mastaabis aktiveerimine. Noh, see konstrukt, millest ma räägin, see produkt on tisagenlekleutseel, väga lihtne välja öelda, produkti nimi on tal Kymriia, Novartis teda teeb, aga on ka juba teine ravim turul, mille nimi on Yescarta, Gelerad firma teeb seda. Aga selline see konstrukt tegelikult välja näeb või täpsemalt see valk, mida selle DNA pealt siis sünteesitakse, mida me viisime patsiendi T-rakkudesse sisse, ära tundev domeen, anti-CD19, transmembraan ala ja siis CD3-zeta signaali domeen, mis ütleb, et ai, siia tuli signaal, nüüd poisid põrutage siit aktiveeruda. Et see protseduur näebki nii välja, et võetakse leukafereesiga patsiendi enda rakud, siis saadetakse nad tootmiskeskusesse, kus siis aktiveeritakse need rakud, T-rakkudesse viiakse sisse retroviiruse abil see kimäärne antigeeni retseptor, neid paljundatakse petritassi peal või flaskides või kus iganes, siis korjatakse need rakud kokku, viiakse jällegi sinna haiglasse, kus patsient on ja viiakse patsientile sisse transfusiooniga ennem tema enda viletsad ja mitte eesmärgipärased T-rakud tavaliselt ka võetakse, hävitatakse ära või võetakse oluliselt vähemaks. Nii et te kujutate ette, et tegelikult juba logistiliselt on see protseduur päris huvitav, sest need kohad, kus sellist kimäärst rakku tegemist saab teha, neid on mõned üksikud, need on sertifitseeritud, need on väga-väga range kontrolli all kõik kvaliteedi nõuded, mis seal olema peavad. Need tüüpiselt see näeb välja niimoodi, et on afereis, on transport, lennukiga tavaliselt kuskile kesksesse tootmisüksusesse, seal tehakse see protseduur siis läbi, iga asi võtab mõned päevad aega, siis jälle lennutame tagasi, siis jõuame patsiendini, nii et noh, üldiselt kuskil 2 nädalat, noh 18 päeva on see mõistlik aeg, millega me suudame selle ravimi valmis teha. Noh, 18 päeva võib olla vähe, võib olla palju aega, sõltuvalt ka patsiendist, aga see on praegu see, mis aeg, mis läheb. Ja siis ongi olemas selline see Kymriia ravim, mis on siis autoloogsed T-rakud, mis on ex vivo transdutseeritud vektorga, mis kodeeribki seda CD19 spetsiifilist kimäärset antigeeni retseptorit. Ta on uudne ravim, ta on geeniteraapia ravim ja näidustus on tal pediaatrilised ja noored täiskasvanud patsiendid, vanus 3-25 aastat relapseerund või refraktoorse B-rakulise akuutse lümfoblastilise leukeemiaga või siis ka difuuse suure B-raku lümfoomiga täiskasvanud patsiendid, kellel ei saa autoloogset tüvirakutransplantatsiooni mitmesugustel põhjustel rakendada. Üks näide ainult, see on üks varasemaid ravimi uuringuid, mis on tehtud, kus on võrreldud omavahel erinevaid ALL-i teraapiaks võimalike vahendeid, mis on kemikaalid, antikeha ja siis siin on siis see uuring B2202, see Kymriia, ehk isagenlekleutseel ja kui te vaatate neid numbreid, siis noh, need on ikka päris mõjusad numbrid, üldine reageerimise määr, overall response rate on 81,3%, siin teiste 20-40 millegi vastu, see on küll, see ravi on küll 76%, mis on päris hea, aga kui te vaatate keskmist elulemust, siis siin on see 9 kuud, siin on see 19 kuud, nii et tegelikult sellise tabeliga muidugi võib öelda, et see on päris muljet avaldav, samuti positron emissioon tomograafia pildid, vasakul on enne
ravimist ja paremal on siis erinevad kaasused, kas 23, 9, 5 kuud pärast ravi ja te näete, et lümfoomid on oluliselt kadunud. Aga muidugi peab ära mainima ka, et iga uue asjaga on probleeme ja ma tahan need kohe siin ära öelda. Esimene asi on see, et kui te teete suurt sütokiinide efekti, siis kindlasti saate ka ülereaktsioone, seda ei ole päris lihtne kontrollida, ehk tegelikult tekib sütokiinide massilise vabanemise sündroom ja kui te vaatate, siis tegelikult peaaegu kõikidel ravijuhtudel see tekib, peaaegu kõikidel, et noh, 79% see tekib. Enamasti on nad esimese, teise, kolmanda aastat omad, mis ei ole väga tõsised, mis on noh, tõepoolest nii-öelda lähevad üle ja vähist lahti saamise nimel on see kõik väga hea, aga on ka kõige halvemad ja on ka surmaga lõppenud ja see on probleem, mida saab kontrollida, aga see on taas väga keeruline. Ja teine probleem, mida tuleb siin rääkida ja tuleb üldse need uute ravimite juures rääkida muidugi päris kindlasti, on hind. On selle ravimi hind, see on nüüd sellepärast inglise keeles, et ma kopeerisin ta otse maha, aga te näete, see hinna suurusjärk on siin $361,000 ja mitte alati, no enamasti aitab ühest, aga mitte alati ei aita ühest, ehk see hind on selle koha peal, millega me ilmselt jäämegi kokku põrkuma. Selle põhjuseid on palju, selle põhjuseid on erinevaid, firma ütleb, Novartis ütleb, et me oleme üle miljardi pannud selle ravimi väljatöötamiseks sinna sisse kulutanud, me tahame selle, meie aktsionärid tahavad seda tagasi ka saada, aga noh, te kõik teate, et ravimi hind on peidetud ja peidus ja igasuguste variantidega, nii et ainuke, mis me loota jääb, on see, et ehk kui asjad lähevad edasi massilisemaks, nii nagu arvutitega, ehk lähevad nad ka odavamaks. Ma täna tähelepanu eest, ma olen oma pool tundi ära kulutanud ja loodan, et midagi kasulikku ütlesin. Tänan ettekande eest ja annan võimaluse ka küsimusteks, sest ma reedan teile ette juba saladuse, et me ei kavatse veerand tundi enne kella viit sinna toolidele istuda, et see diskussioon võiks käia ettekannete järel, kui kellelgi on mõteid või küsimusi, siis mikrofonid antakse ka saalist. Ja palun. Meil on vanade inimeste sessioon ja ilmselt Euroopa Ravimiamet ei lase turule ravimeid, mis on seotud vanusega, eks ole. Et vanuse järgi ei tohi diskrimineerida patsienta. Kuidas on uute ravimitega? Kas seal on rohkem kõrvaltoimeid? On nad kasutatavad ka vanemajalistel, geriaatristel patsientidel? Sama näiteks see CAR-T-ravi. No ega sellele vastuse saab ainult praktika käigus. See on täiesti selge, et loomulikult need esimesed ravimuuringud, mida raporteeritakse teadusajakirjades, tehakse tüüpiliselt nooremate ja tervemate patsientide peal, aga seda mööda nagu ravimiamet, Euroopa ravimiamet peab väga ranged tingimused, firma peab kogu aeg raporteerima igast ravimikaasusest, nende tulemused, kõrvalefektid ja kõik muud asjad ja selle käigus analüüs tekib, jah. Aga hindamisel teil on ju kasutatavad ka lisaks ravimuuringut, et olemas mingid võib-olla muud uuringud, mis ei ole võib-olla publitseeritud. Jah, ma küll ütleks, et kui ma nüüd praegu mõtlen selle diskussiooni peale, ütleme selle kümriha või ka selle teise jäskarta diskussiooni peal, siis üldiselt eelistatakse kõik, mis vähegi publitseerimisvõimeline on, need välja tuua, sest need on eraldi argumentid ravimiloa, müügiloa saamisel. Nii et mida ei tea, seda ei tea. Kas võib, ma lisan omalt kommentaari? Ma lisan vastuseks doktor Laanele, et tegelikult ongi niimoodi ja seda on päris palju maailmas praegu hinnatud ja uuritud, et eakad inimesed tegelikult ei olegi väga tihti ravimiuuringutesse üldse võetud. Ka need ravimid, mida me praegu massiliselt tarvitame, mis on võib-olla 10 või 20 aastat juba turul, need ei olegi uuritud tegelikult
75-aastaste ja vanemate peal või veel vanemate peal, aga ometi suur hulk neid eakaid neid kasutab. Et noh, nii nagu professor Maimets ütles, et alustatakse nendelt, kes on ühe haigusega lihtsamad jälgida ja noh, praegu küll Euroopa geriaatriaühing on teinud ka ettekirjutusi ravimi uuringute osas, aga noh, niisuguste administratiivsete meetmetega ka väga palju ei suudeta ikkagi saavutada seda, et eakaid inimesi ravimi uuringutesse võtta, sest see teeks uuringud väga kalliks. Lisaks on see, et kui inimestel on samaaegselt palju haigusi, siis kui tekivad tüsistused või see 90-aastane inimene ära sureb, siis on väga raske ütelda, kas seda põhjustas uus ravim. Ja nii, et seal on väga suured limiteeringud ja seda arutatakse ja sellepärast geriaatria käsiraamatutes on väga palju soovitusi, et ravi ongi individuaalne, juhupõhine ja me seda tõenduspõhisust alati niisuguses laias plaanis ei saagi kasutada. Kas on veel üks lühike küsimus? Nii siis, suur aitäh! Aitäh! Järgmisena kutsun ma esinema doktor Epp Seppa ja tema on mikrobioloog. Ja ajal, kui me seda sessiooni kokku panime, see oli eelmise aasta novembris, siis ma olin väga lootusrikas, et me saame siin teile täna esitada Eesti 100-aastaste inimeste mikrobioota uuringuid. Et aga kahjuks see uuring on meil täiesti käigus, meil on inimesed ja nendelt kogutud analüüsid juba olemas, aga me ei ole jõudnud veel esitatava tulemusteni, nii et kui ma küsin üliõpilaste käest, kas Eestis on 100-aastasi, siis nende pakkumised on 1000-ni, tegelikult on Eestis igal ajahetkel elus umbes 130 100-aastast ja vanemat ja meie oleme nende hulgast siis 28 praegu uuringusse võtnud. Aga mikrobioota teema ja just seedetrakti osas sai võetud sellepärast, et see on väga kiiresti kasvav valdkond ja Eesti on olnud selles väga edukas. Meie publikatsioonid on palju tsiteeritud ja viimasel ajal on tulnud ka väga huvitavat uut teadusinformatsiooni, millest nüüd siis doktor Sepp rääkima hakkab. Nii, tere minu poolt. Mul on väga suur au rääkida natuke mikroobidest. Ma tavaliselt olen rääkinud lastest, aga täna ma peaks siis rääkima natuke vanainimestest. Nüüd minu teema oli vananemine ja seedetrakti mikrobioota, vist oli veel nii, et vanasti kasutati mikrofloora, nüüd me räägime siis mikrobiootast. No räägiks kõigepealt, millest siis juttu tuleb, et kõigepealt tuletaks meelde, mis on siis see mikrobioota, siis räägiks natukene, kuidas, miks meil seda vaja on, kuidas ta kujuneb, kuidas ta muutub vanusega ja kindlasti tänapäeval seostatakse mikrobiootaga väga paljusid haiguseid. Ja me räägiks siis ühest, oleks siis neurodegeneratiivsed haigused ja kui siin just doktor Kolk rääkis, et me oleme uurinud 100-aastaseid, siis natuke räägiks ka seda, mida on siis maailmas uuritud, mida on leitud, et kuidas elada 100-aastaseks. No kõigepealt mikrobioota, eks? Mikrobioota on siis mikroobide populatsioon, mis elab koos inimesega ja tavaolukorras ei põhjusta tema haigestumist. Nüüd me räägime mikrobioota liigirikkusest, see tähendab seda, et kui palju on meil erinevaid liike. Teiselt poolt me räägime ka mitmekesisusest, see tähendab seda, et kui suur on siis nende liikide arvukus või osakaal meie mikrobiootas. Nüüd oluline, mis on tervise puhul, on oluline, kas meil on tegemist eubioosiga, kas inimene elab oma mikroobi koostusega tasakaalus, või on tekkinud tüsbioos, kus siis on tekkinud siis mikrobiootas kas kvantitatiivsed või kvalitatiivsed muutused, mis põhjustab siis mikroobide ainevahetuse muutusi, mis võib põhjustada siis ka soole läbilaskuse tõusu. Nüüd, kui me räägime mikrobiootast, sinna kuuluvad, eks meil väga palju, me räägime viirustest, seentest, bakteritest. Ja vastavalt sellele, kui me teame, et meie keha erinevates anatoomilistes piirkondades on
keskkonnatingimused erinevad, siis see on ka see, et meie naha mikrobioota on erinev, näiteks meie seedetrakti mikrobiootast. Ja täna ma tahaksin rääkida rohkem seedetrakti mikrobiootast, sellepärast, et seal on tõesti kõige rohkem, eks meil erinevaid mikroobe. Ja seal on põhiliselt on siis neli hõimkonda, need on siis bakteroidid, firmikuudid, proteobakterid, aktinobakteriad. Ja ma tahaks rääkida, et nende alla kuulub hästi palju erinevaid sugukondi. Ja aga ma ei taha nende nimedega teid siin väsitada, sellepärast, et nagu nii need teile meelde ei jää, ma arvan. Nüüd, miks on meil vaja üldse mikrobiootat? Ja? Üks on siis see, et ta on barjäärfunktsioon ja nimetatud kolonisatsiooniresistentsus. See on see, et ta takistab siis kas siis patogeensete või potentsiaalselt patogeensete mikroobide kolonisatsiooni, kas ta blokeerib siis retseptorid või ta siis põhjustab seda, et ta produtseerib erinevaid aineid, mis takistavad teiste mikroobide kasvu. Siis ta osaleb ainevahetuses. Sellepärast on väga palju eks erinevaid kiudained, mida meie organism ei ole võimeline lõhustama, ja selle jaoks on meil mikroobid, kes selle töö ära teevad. Ja ta mõjutab ka meie immuunsüsteemi. Nii et põhimõtteliselt on meil ka natuke nendest mikroobidest kasu. Nüüd tänapäeval on tuldud siis välja, et on ka nimetud ajuteelghüpoteesiga. Ma arvan, et kõik on seda tundnud, et kui me sööme midagi head, midagi meeldivad, siis on ka meie meeleolu hea. Ja mõnes mõttes on näidatud, eks, et mikroobid mõjutavad meie tuju, meie tunnetust, meie emotsioone. Aga kuidas nad seda teevad? Esiteks on see, et nad on võimelised produtseerima erinevaid neurotransmittereid. Need on siis põhimõtteliselt, kui me räägime, need on kas siis, kui räägime näiteks serotoniinist, dopamiinist, eks, mis meile annavad hea tuju. Siis nad on võimelised eks, mõjutama meie immuunsüsteemi rakke. Nii et kas meil on nüüd tegemist siis põletikuliste sütokiinidega või põletiku vastaste sütokiinidega ja veel on nende erinevad ainevahetusproduktid, mis on võimelised läbima eks hematoensefaalset barjääri ja mõnes mõttes on siis see, et nad mõjutavad selle kaudu siis meie kesknärvisüsteemi. Nüüd mikrobioota, kuidas ta kujuneb? No kujunemise puhul on see, et ta algab eks meil mõnes mõttes üsasiseselt ja kuskil siis tulevad eks erinevad mikroobide sugukonnad ja kui te vaatate siis nende mikroobisugukondade hulk läheb järjest suuremeks vanusega, kuid kuskil kolmandaks eluaastaks kujuneb siis välja tasakaalustatud liigi ja liigirikkas ja mitmekesine mikrobioota. Nüüd mikrobioota on meil, kui me räägime, oleme, et kujuneb välja mikrobioota, kus on siis vastavalt olemas erinevad mikroobiperekonnad, tavaliselt on tegemist siis anaeroobidega, näiteks need inimesed, kes söövad rohkem lihatoitu, me räägime nüüd, et lääne dieedist, nendel on siis rohkem bakteroide, need inimesed, kes söövad rohkem kiudaine, rikkaid toitu, nendel näiteks on prebotellad. Aga mikrobioota ei ole püsiv, see muutub meil vanusega. Ja vanusega on siis see, et see kaob ära see mitmekesisus, vanematel inimestel ja sinna nende anaeroobide asemele tulevad siis nimetud potentsiaalsed patogeenid. Need on siis enterobakterid, streptokokid, stahvelokokid, enterokokid, nii et selles suhtes toimub niinimetatud mikrobioota muutumine, tekib düsbioos. Nüüd tänapäeval düsbioosiga seostakse väga palju erinevaid haigusi. Ja kui me räägime, siis see on, kas me räägime artriidist, metaboolsest sündroomist, seedelate haigustest, kardiovaskulaarsed haigused. No täna räägiksime siis ainult siis neurodegeneratiivsetest haigustest, sellepärast, et mõnes mõttes on nad väga eks, omavahel seotud vanusega. Nüüd räägiksime siis parkinsonismist ja Alzheimeri tõvest. Eks et nende esinemissageduseks hakkab meil suurenema peale 60. eluaastat. Parkinsoni puhul on meil siis tegemist, kus mustuuma neuronitesse ladestuvad siis alfas sünnuklein, teiselt poolt Alzheimeri puhul siis ladestub meil beta-amyloid, nii et tekivad siis kesknärvisüsteemi muutused. Mis nüüd Parkinsoni puhul on ju näidatud seda, et Parkinsoni esimeseks sümptomiks on kõhukinnisus ja on arvatud seda, et see algab meil tegelikult meie soole närvisüsteemist, kus esimesena hakkavad siis ladestuma need tähendab valgud. Ja edasi siis tekivad spetsiifilised sümptomid, me räägime siis jäsemete värisemisest, siis liigutuste aeglusest, siis tasakaalu häiretest. Nüüd nende mõlema haiguse puhul on vaadatud siis, et missugused muutused on siis mikrobiootas. Ja mida on siis leitud, kui on võrreldud siis nii tervete inimestega,
Üks on see, et nendel haigetel on vähenenud siis puturaati ehk võihapet produtseerivate mikroobide hulk. Need on siis sellised mikroobid, mis põhimõtteliselt on meil põletiku vastased. Teiselt poolt nad tagavad meie limaskesta töö, tähendab, nad on söögiks meie soole limaskestale, see tähendab seda, et meie limaskesti oleks läbi raske erinevate ainetele. Siis parkinsonismi puhul on leitud seda, et nendel on vähem siis prevotellad, eks see on siis see, mis meil lagundab kiudained ja põhjustab ka seda, et meie kõht kiiremini läbi käiks. Nüüd, mis on nüüd halvasti need, kellel on neurodegeneratiivsed haigused, on siis see, et neil on suurenenud enterobakterite osakaal, need on siis gram negatiivsed bakterid, kelle rakkuseinas on siis see nimetatud lipopolüsahariid, kui me räägime, kui teil on meeles, et see oli nimetatud siis endotoksiin, mis põhjustab siis meil põletikku. Nii et tegelikult tekib siis, on suurenenud nende mikroobide hulk, mis põhjustavad meie sooles põletikku. Nüüd, kui oli see, et Alzheimeri puhul meil ladestub kesknärvisüsteemis beta-amyloid, siis on näidatud, et ka osad need nimetatud potentsiaalsed patogeensed mikroobid on võimelised produtseerima siis seda beta-amyloidi, nii et meie enda mikroobid on võimelised seda siis meile tegema põhimõtteliselt. Nüüd, mis on näidatud nende mõlema haiguse puhul, on näidatud seda, et Helicobacter pylori on riskifaktoriks, et kui inimesel on Helicobacter pylori kolonisatsioon, siis on tal suurem risk haigestuda neurodegeneratiivsetesse haigustesse. Nüüd, mis siis toimub siin? No toimub nüüd see, et kui meil on tegemist siis haigusega, siis põhimõtteliselt tekib meil sooledüsbioos, tähendab, meil on vähe puturaati produtseerivaid bakterid, meil on rohkem neid nimetatud põletiku bakterid ja sool muutub läbilaskvaks ja tänu sellele siis on see, et sealt lähevad läbi siis mikroobide ainevahetusproduktid, nad lähevad siis verre ja vere kaudu nad läbivad meie hematoentsefaalse barjääri, mille tagajärjel siis tekib meil kesknärvisüsteemis põletik. Teiselt poolt on see, et meie oma mikroobid, eks on võimelised tootma antud valke, kui me rääkisime seda Alzheimeri tõve puhul ja me teame ka, et meie soole närvid on võimelised produtseerima valke, mis lähevad siis närvisüsteemi kaudu täpselt meil samuti aju. Nii et tekib siis põhimõtteliselt valkude ladestumine ja tekivad siis meil neurodegeneratiivsed muutused. Nüüd kõik ütlevad, et haigused on seotud vanusega, aga kas me saame kuidagi seda mõjutada? Noh, üks on see, et me võime seda dieediga teha, eks me võime seda kasutades pre- ja probiootikume. Tänapäeval on väga populaarne fekaalne transplantatsioon. Mis me siis sellega saavutame? Me saavutame, et meie mikroobi kooslus muutub, et meie mikroobide ainevahetusproduktid võivad mõjutada siis kas siis erinevate geenide ekspressiooni ja täpselt siis valkude sünteesi. Mis on näidatud? On näidatud seda, et Parkinsoni puhul, et dieet. Et dieet on see, mis on, eks mõjutab väga hästi. Siin on tehtud siis uuring, kus on uuritud üle 1000 Parkinsoni haige ja on vaadatud siis Parkinsoni progressiooni. On see, et need, kellel, kes nüüd söövad, eks meil värsket puuvilju, juurvilju, kes kasutavad oliiviõli, siis kookosõli, kes söövad siis erinevaid vürtse, et nendel oli see progressioon negatiivne, aga need, kes siis kasutasid, kui me räägime praetud toiduaineid, kes kasutasid siis punast lihasõid, juustu ja olid siis erinevad konservid, et nendel oli see positiivne. Nii et põhimõttes, et me teame, et väga suur osa Parkinsonismi tõves on ikkagi ka see vastav dieet. Mis nüüd Alzheimeri tõve puhul, no, on näidatud see, mis on tehtud Soomes siin aastaid tagasi uuring, kus näidati seda, et need inimesed, kes palju kohvi joovad, et nendel inimestel on siis väiksem risk haigestuda Alzheimerisse. Nüüd uuringuid probiootikumidega on väga vastuolulised, sellepärast, et osad ütlevad, et loomkatsetes on nad välja tulnud, aga mis veel pakutakse välja, et Parkinsoni puhul on pakutud välja ka veel siis fekaalse transplantatsiooni. Nüüd, kuidas elada 100-aastaseks, jah? Kui siin oleks geneetik, siis ta ütleks, et see on geneetiline. No, teistpidi on see elukeskkond, on see elustiil, on need haigused, need on siis kõik, mis meid siin ümbritsevad. Siin on toodud siis üks maakaart, kus on siis pandud see, et missugune on meie keskmine eluiga võiks olla 2040. aastal. Aga on näidatud seda, et selle sajandi keskpaigaks elab meil kusagil 3,7 miljonit 100-aastast inimest.
Ja kus need inimesed siis elavad? Need inimesed elavad meil Vahemere ääres ja need inimesed elavad meil Aasias. Nii et Eestit sinna ei ole pandud. Nii et, ja mida siis, kui ma räägin, et toit on oluline, siis on see, et me räägime Vahemere dieedist ja teistpidi me räägime siis ka dieedist, kus on hästi palju kiudaineid. Nüüd, missugune on 100-aastaste mikrobioota? Kui ütlesin, et Helgi Kolk just rääkis, et me oleme seda nüüd natuke uurinud, me oleme uurinud 100-aastaste inimeste haigusi, nende elulugu, me oleme korjanud neil bioloogilist materjali ja ma arvan, et varsti saame ka teada, missugusena on nende mikrobioota. Siin on toodud siis slaidil võrreldud Hiina 100-aastaste eakate ja Itaalia eakaid siis nooremate inimestega. Et mis neil siis teistmoodi, miks nad on elanud 100-aastani? Ja mis on siis näidatud seda, et sellel B-slaidil on näha, et neil on suurem mitmekesisus, eks? Neil on palju erinevaid mikroobiliike, neil on rohkem siis puturaati produtseerivaid bakterid, mis ma ütlesin, mis on hea. Teispidi on näidatud ka seda, et kui äädikakärbsel on antud puturaati, siis need äädikakärbsed elasid ka kauem. Ja neil on siis nimetatud sugukonda kristantsenelaatsiat rohkem, mida seostatakse meil siis metaboolse sündroomiga. Need inimesed, kellel seda ei ole, nendel on metaboolne sündroom. Nii et siin on oluline ka see, et inimesed ei oleks suured ja paksud. Nüüd, mis siis on see, et me kõik otsime seda nimetatud elueleksiiri, et kuidas me saaksime elada kaua? Kindlasti kõik tahavad elada kaua ja tervena, eks? Siis seda juba meil Metšniku otsis, et ta vaatas seda siis 1908. aastal, et mis siis on see, et inimesed, kes elavad kaua. Ja ta vaatas siis mägedes elavad inimesed, et need olid need, kes siis kasutasid, siis tarbivasid igapäevaselt piimatooteid. Ja ta arvas siis seda, et need piimatoodete joomine tekitab meil seda, et me surume alla siis nimetud potentsiaalsed patogeensed bakterid ja me elame tänu sellele kauem. Nüüd väga raske on muidugi uurida, eks seda mikrobiootat, et kes nüüd elab kauem, ma arvan seda, et uurijad surevad enne ära, aga me kasutame selle jaoks põhimõtteliselt siis kasutatakse erinevaid mudeleid ja vanuse määramiseks on siis kasutatud hea määs, et inimesed elaksid kauem, on siis varbuss. Ja varbussile on siis antud erinevaid, on antud probiootikume ja näidatud seda, et probiootikumidega varbussid elavad kauem. Siin on siis toodud tehtud Koreas uuring, kus on siis antud varbussile Bacillus lihenovormist, mis on nende fermenteeritud toidust isoleeritud, täpselt samuti võiks ka meie kapsast midagi isoleerida. Siin on erinevad tüved ja on siis näidatud, et see eleorants on siis põhimõtteliselt meil kontroll, tumedam on siis see kindel tüvi. Te näete, et erinevate nende tüvedega see tulemus on erinev, see tähendab seda, et see on tüve spetsiifiline omadus. Nii et see ei ole see, et ükskõik mida sisse sööd, see peab olema ka ikkagi kindlalt meil teaduslikult põhjendatud. Nüüd üks on, me ei saa uurida, me saame uurida praeguselt momentilt 100-aastane, ja teispidi me ei tea, missugune oli tema mikrobioota enne. Ja tavaliselt on see, et me ei saa öelda näiteks, et missugune oli minu mikrobioota näiteks 30 aastat tagasi, sellepärast need uurimismetoodika on täiesti erinev, me ei saa enam seda võrrelda. Aga tavaliselt teadusele tuleb appi alati, me räägime arstiteadusest, siis meil tuleb appi popkunst. Ja meil on üks inimene maailmas olemas, see on siis popkunstnik Billy Apple, kes on pärit Uus-Meremaalt, kes 1970. aastal tegi siis niinimetatud kunsti, ta siis on terve sein oli täisiks tema tualettpabereid ja nüüd 2016. aastal siis põhimõtteliselt andis ta jälle oma fekaali proovi ja vaadati siis, et mis tal siis seal on. Ja kui te näete, siis temal alguses oli tal kõige rohkem fekaali bakteeriumit, mis on puturaati produtseeriv bakteer, siis kui ta oli 35. Ja nüüd, kui ta on siis saanud meil 81-aastaseks, on tal siis rohkem prevotellad, mis on siis seotud meil kiudainetega. Ja kui te näete, siis nimekirjas ei ole neid nimetud potentsiaalsed tekitajad. Nii et ta on põhimõtteliselt siia maale füüsiliselt meil aktiivne. Ta on põhimõtteliselt on see, ta on sotsiaalselt aktiivne. Tal oli alles eelmine aasta näitus. Nii et tema on vananenud tervelt ja ilusasti koos oma mikrobiootaga. Ja mis ma tahaks veel öelda, tänan tähelepanu eest ja ma tahaks lõpetada ühe meie uuringus oleva proua sõnadega.
tema ütlenud, et oluline, et kui sa ajad 100-aastaseks, et on oluline geneetika, on oluline mikrobioota, tema ütles, et naera ja naerata palju, ära vihka, vaid armasta, tee tööd, mida armastad. Tänan! Suur aitäh, doktor Epp Seppale. Ootan jälle küsimusi. Meie kliiniku, jah. Ja aitäh, tore ettekanne oli. Selle pildi peal, kus hakkasid need imikud peale ja said vanemaks ja siis neid mummusid tuli järjest juurde, eks ole. Selle pildi peal on minu arust hästi huvitav on see esimene mummu, sinine mummu oli seal. Ehk see on tegelikult need bakterid, mida me saame sünnitusteede läbimisel oma ema käest kaasa. Ja noh, ilme ka rinna piimaga ilmselt ja naha pealt ja niimoodi. Ehk see on tegelikult selline pärilikus aine. Tegelikult see on asi, see mikrobioom kannab ju pärilikust ühest põlvest teise. Kõik need serotoniini sünteesid ja kõik muud asjad. Aga et mu küsimus on nüüd see, et kas see säilib ka, kas mingi pisikene osa, tuoletpaberites me nägime, et mingi püsiv osa oli ka, et kas see tegelikult see nii-öelda pärilikkuse komponent, mis on mitte DNA-line pärilikkus või ma ei tea, mitte meie DNA-line vähemalt, kas see säilib läbi meie elu ja kas me anname oma lastele ka mingit sellist ühist komponenti edasi? Kindlasti anname, sellepärast, et ega me ei saa oma mikroobe ju ainult sünnitusteedest. On näidatud seda, et lapsed ei ole üsasiselt steriilsed. Nii et me võime öelda, et laste meil amnioni vedelikus on ema suu mikrobioota. See tähendab seda, et rasedatel peaksid olema suud korras, et sinna ei läheks patogeensed mikroobe. Ja on näidatud seda, et kui nüüd kolonisatsiooni vaadata, et osad mikroobid on põhimõtteliselt nagu see Kristiansenil laatsia, et see on seotud väga pärilikusega. Et see ongi see, et perekondadel on see ongi kõhnade inimeste, et see ongi pärilikult ühes perekonnas. Teised mikroobigrupid on seotud sellega, mis on rohkem väliskeskkonnast. Nii et bakteroide seotatakse sellega, et see on väliskeskkonnamad ja osad on need, mis on rohkem geneetilised. Nüüd see, et kas nüüd on põhimõtteliselt, kas meil on need samad mikroobid, mis me saame sünnilt, kas me lõpetamegi nendega. Siis on uuringud, kui me teame seda, et kõik on kuulnud bifidobakteritest, ja? Et bifidobakterid, lapsed söövad rinna piima ja neil kuuluneb välja bifidofloora, see on väga hea. Aga on näidatud seda ma siin ei rääkinud, kui me rääkisime nimetatud haprusest, siis on näidatud seda, et nendel nimetatud hapratel vanainimestel kujuneb jälle välja bifidofloora. Kas on nüüd need samad, täpselt need samad tüved ja liigid, mis neil olid kunagi lapsena, eks sellel esimestel elukuudel, või on need uued, seda me ei tea. Sellepärast, et nad ei ole siis veel kunstnikud ja me ei saa võrrelda seda. Nii, suur aitäh sulle veel kord. Ja nüüd jõuab esinemisjärg Tartu Ülikooli traumatoloogia ja ortopeedia kliiniku juhataja professor Aare Märtsonini ühtlasime nihkume rohkem kliinilistele teemadele. Ja tegelikult eile, kui me kohtusime lektoritega õhtul meie tänase väliskülalisega, et siis tema ütles välja selle, mida mina ei olnudki nagu päriselt kunagi sõnastanud, ehk ma olen olnud teie vastu ebaviisakas ja ennast mitte esitlenud, ma teen seda viimase ettekandega, aga ma olen töötanud 15 aastat traumatoloogia ja ortopeedia kliinikus ja see, et selles kliinikus aktsepteeriti geriaatriat juba 15 aastat tagasi, oli tegelikult suur samm Eesti jaoks ja see oli tollajal väga uus mõtlemine. Aga tulles endoproteesimise juurde, siis kui esimeses loengus professor Kavatsi rääkis funktsionaalsusest, siis funktsionaalsuse aspektist liikumisvõime säilitamine on äärmiselt oluline iseseisvuse säilitamise komponent ja endoproteesimine kindlasti seda soodustab. Nii, palun, professor Märtson. Aitäh, kena sissejuhatuse eest. Ja minagi tahaks tänada korraldajaid kutsest siin esineda ja öelda siis lugupeetud kolleegid.
et kui professor Toivo Maimets alustas hästi ettevaatavalt, siis tegelikult see liiges endoproteesimine sajandi operatsioon peaks ju tähendama seda, et see on eelmise sajandi operatsioon. Et kindlasti see ei ole täna või selle käigus oleva sajandi raviviis. Ma olen ikka oma lähematele kolleegidele ja tudengitele öelnud, et kujutate ette, kui need skeletid kaevatakse välja, kellele me oleme proteesi pannud võib-olla 500 aastat hiljem, siis mida need inimesed võivad mõelda, et küll olid ikka metslased, mis suusid rauakolakaid panid inimestele külge. Aga see selleks. Et miks selline pealkiri siis? 2008. aastal avaldasid Briti ja Kanada autorid niisuguse artikli. Ja tõepoolest puusaliiges endoproteesimist on võrreldud katarakti operatsiooniga, tema efektiivsuse, patsiendi rahulolu, toimetuleku aspektidest. Nii et see oli niisugune hea mõte. Ja kahtlemata on see olnud niisugune efektiivne operatsioon ja kindlasti jätkub selle operatsiooni efektiivsus. Neid patsiente on meil palju, järjekorras on tuhandeid ja ma arvan, et suurusjärgus umbes 30 000 on vast neid Eestis opereeritud, ei vabandust rohkem, isegi 50 000 ümber ehk. Et kindlasti see operatsioon aitab inimesi liikuma, nii nagu doktor Kolk ütles. Siis eile autoga sõites juhuslikult raadiot kuulates oli üks niisugune uudis, et kardioloogiline ravi on nii hea olnud, et suremus on vähenenud umbes poole võrra kardioloogistesse haigustesse, nii et siis on võib-olla mõte, et võib-olla võiks muskuloskeletaalseid või ortopeedilisi haigusi rohkem finanseerida ja ravida, sest perearstide nimistutes, perearstid kindlasti teavad, on need muskuloskeletaalsed haigused väga levinud ja nende patsientide hulk on suur ja siin on lihtsalt üks artikli näide Ameerika Ühendriikidest, kus siis tõesti üle poole nimistust või üle poole patsientide visiitidest on olnud muskuloskeletaalsed haigused. Liigese vahetamine erinevate haiguste või ka murdude korral on olnud suhteliselt pikaaegne unistus. Esimesed katsetused on tehtud juba üle-eelmise sajandi lõpul ja nad kõik on olnud või lõppenud fiaskoga. Küll on kasutatud elevandiluud ja kipsi ja pimsi ja mis iganes siis tollel kätte saadavaid materjale. Briti ortopeed John Charnley siis on puusaliiges endoproteesimise, moodsa puusaliiges endoproteesimise rajaja. Ta võttis selle asja kätte väga komplekselt eelmise sajandi 50. lõpul, 60. alguses. Siis ta töötas välja oma proteesi, mille ta kinnitas luutsementiga luusisse, millega sai hea stabiilse fiksatsiooni. See PMMA tähendab polümetüülmetakrülaat, mis siis võib-olla lihtsamalt öeldes ja tuntuma materjalina on tuntud kui pleksiklaas, aga vedelikku ja pulbrit kokku segades on siis võimalik niisugune mass saada, millega on võimalik proteesi luu külge kinnitada. Ja tänapäevaste proteesid, põlveliigese proteeside isa on siis John Insall, kes on New Yorkis töötanud ja niisugused need proteesid näevad välja. Kuid nende esimeste proteesidega tekkisid kindlasti mitmesugused probleemid, arendajaid oli palju ja siis tekkis vajadus artroplastika registrite järgi. Kõige esimene register, artroplastika register nimelt on loodud
või esimesed üldse on loodud Rootsis, 1975 põlveliige seenda proteesiregister ja puusa proteesiregister 1978. Ja mõte oli siis tegelikult selles, et koguti suhteliselt vähe andmeid, aga koguti need andmed, et välistada proteesi disainist või tema kujust või töötlusest tulevad vead. Ehk siis, kui ütleme, et piltlikult öeldes, et mõni protees oli natuke kandilisem kui teine, siis see kandilisem läks küll kiiremini loksuma, aga ühe haigla piirides see viga tuli suhteliselt niimoodi pikaajaliselt välja, siis kokkuvõttes kõigi haiglate andmed, siis selline viga tuli välja küllalt ruttu. Ja niisuguseid vigu on ajapikku tegelikult tulnud välja ka õige mitmeid. Siin on näidised ka veel siis Briti artroplastikaregistrist ja Austraalia artroplastikaregistrist. Et aga samas, nagu ma ütlesin, on see ikkagi väga efektiivne operatsioon ja siin on siis noh, ütleme laias laastus, mida siit pildi pealt võiks näha, on see, et noh, niisugune 90% proteese on alles 15 aasta jooksul, mis on küllaltki pikk iga ja aeg ja kahtlemata on võimalik neid proteese vahetada ja korrigeerida, aga noh, ütleme, need tulemused on juba tunduvalt viletsamad, mida need alumised jooned seal graafikutel näitavad. Nii, kuna me räägime siin geriaatrilistest patsientidest, ma panin ka niisuguse geriaatrilise patsiendi pildi. Viimase 4-5 aastaga on väga oluliselt muutunud reielu kaela murru ravi paradigma ja niisugused kruvi- ja plaatfiksatsioonid on asendunud artroplastikaga. Ja see on tõepoolest hästi efektiivne. Siin on 85-aastane patsient, kelle puusaliiges on siis edukalt endoproteesitud ja patsient on eluga lõbusalt edasi läinud. Siis Ameerika Ühendriikides planeeritakse väga tõsist endoproteesi mahtude kasvu. Ma ei tea küll, millele nad põhinevad, isegi kuni 6-kordset tõusu 2030. aastaks. Viimastel aastatel on natukene küll seda tagasi tõmmanud ja eriti suurt kasvu nähakse just põlveliigese proteesimiste hulgas. No elame näeme, ma küll ei loodaks nii palju, aga mine tea. Eestis me teeme siis suurusjärgus umbes 300 liigese vahetamist 100 000 elaniku kohta, mis on suhteliselt arvestatav suurusjärg, kui võtta arvesse seda, et 90. aastal oli see nullilähedane number, kui patsiendid käisid ise Soomes või Rootsis, ostid endale proteesi, tulid tagasi meie haiglatesse ja siis need proteesid implanteeriti. 3600 proteesi umbes aastas me siis paigutame. Et nende liigese proteesimise põhiprintsiipide juures on üsna palju seda sama, mis on ka kõigi kirurgiliste protseduuride juures. Et head materjalid, hea tehnika ja ka hea järelkontroll on nagu hästi olulised. Ja kahtlemata enam levinud haigus on artroos, aga ka reumatoid artriit ja nagu siis öeldud, et reielukaela murd on siis kindlasti nüüd tõusev trend, kuna selliseid reielukaela murruga patsiente ka on järjest juurde tekkimas. Aga noh, te saate ju väga hästi aru, et kui selline põlv on, siis ega siin palju muud ju teha ei ole, kui asendada, et seal on väga selgelt näha nekrootiline osa, mediaalne kondüül, et ja seal kuidagi teisiti nagu inimest aidata ei saa. Et ka üks nekroosis puus, aga patsient on olnud hästi noor, 14 aastan üks minu nooremaid patsiente, aga jällegi, et võimalus on seda puusa ju olnud vahetada. Patsient oli pool aastat või kolmveerand aastat väga suurtega valudega kodus
ja nüüd on ta jätkanud oma koolis käimist ja on täitsa tubli. Nii, noh, siin veel üks näide põlve muutustest, kuidas seda on võimalik teha. Seal oli üks rubriik luu kasvajad ja tõepoolest ka luu kasvajaid on võimalik opereerida, neid asendada ja see tegevus on suhteliselt efektiivne. Või siis nagu antud juhul patsienti on korduvalt opereeritud puusaliiges, põlveliiges vahetatud, seda kahe proteesi vahelt on luu murdunud, osteosüntees on ebaõnnestunud, et on kogu reieluu asendatud metalliga. Neid patsiente meil õnneks ei ole ülealu palju, aga siiski mõni. Luu kasvajad, see on 16-aastane noormees, kelle juures ma olen alati rääkinud sellist lõbusat lugu. Poiss oli punapea ja keemiaravi käigus tulid tal juuksed maha nagu ikka ja juuksed, mis asemele tulid, olid tal niisugused tüüpilised eestlased kartulivärvi juuksed. Ja poiss oli sellega väga rahul ja küsis, et kas nii jääbki, aga nüüd 5 aastat hiljem, kui ta on käinud järelkontrollis, siis tal olid juuksed uuesti punaseks läinud, aga ta oli juba nii vanaks saanud, et see teda enam ei häirinud. Nii, et siis vaagna piirkonna kondrosarkoom, noh, neid on mul üks seeria, kus patsientid satuvad algus uroloogi juurde urineerimishäire tõttu ja noh, selge see, kui värapalli suurune kamakas on väikses vaagnas, siis seal kusepõie jaoks nagu väga palju ruumi ei jää enam. Aga selline tõdemus on ikkagi see, et noh, niisugune absoluutne ja maksimaalne näidustus tuleb siis, kui liiges valutab ja seda liigest ei ole võimalik, või seda liigese valu ei ole võimalik kuidagi moodi muidu ära võtta ja maksimaalse valuvaigistuse foonil. Kindlasti on mõned patsiendid, keda peaks võib-olla niimoodi kaaluta, letult opereerima ja seda ma ei ole ise välja mõelnud, neid printsiipe on see Briti kolleegide niisugune soovitus nii naiste kui ka meeste osas, et ja tõepoolest kolleegid, te olete kindlasti niisuguseid raskeid ja keerulisi patsiente näinud, kellega on vahel raske, aga ka neid tuleb ravida. Nii, aga siis, et mis mõjutavad operatsiooni tulemust, et ikkagi väga palju aspekte on alustades vanusest ja lõpetades materjalidest, mida me selle proteesimise juures kasutame, ja ka motivatsioon on kahtlemata oluline. Siin on 53-aastane patsient, puus on ilmselgelt väga haige, on tal see puusaliiges vahetatud, patsient on karate treener ja pool aastat pärast puusaliigese operatsiooni tahtis ta demonstreerida, et milleks ta on võimeline. Me üldiselt oma patsientidele ei soovita niisuguseid asendeid võtta, sest noh, mis seal salata aegalt kipub ka puusaliiges oma pesast välja tulema. Aga tõepoolest, noh, see näitab niisugust motivatsiooni ja liigese proteesimise efekti. Aga siis veel kord, et las nad nagu püsivad rohkem niimoodi mõõdukamate tegevuste juures, aga siis, nii, kindlasti olete te ju kokku puutunud niisuguste pealkirjadega nagu opioid epidemics ja Ameerika Ühendriikides on sellest väga palju räägitud. Et ka see on nüüd üks niisugune aspekt, et mida ma kutsuks üles, et mitte kasutama ambulatoorses valuvaigistuses opioide. Ja selle kohta on ka üks ilus niisugune näide siin. Nii, ma jään natukene aja edas. Ma loodan, et te usute, et tulemused on head. Et
et siin on jällegi üks huvitav uurimus , mida on alustanud hollandlased ja uurinud niisuguseid enamlevinud proteesitüüpe ja öelnud , et need on nii head , et võib-olla meil ei oleks mõtet ressurssi kulutada rohkem teadusressurssi , et neid operatsioone või implantaate uurida . aga noh , ikkagi on probleeme ja ma siis näitaksin teile materjali , mida me kasutame , sageli küsivad patsiendid , mis materjalid need on . noh , tänapäeval on enam levinud võib-olla koobaltkroomi sulamid ja titaan , polümeerides siis polümetüülmetakrülaat ehk siis luutsement või siis ultra või kõrge molekulmassiga polüetüleen ja siis keraamilised on siis alumiiniumoksiidid ja tsirkooniumoksiidid , mida me kasutame oma liugpindadel . Wolfgang Pauli , saksa füüsik , on uurinud siis neid , just neid liugpindasid ja ta on öelnud niisuguse väga hea lause , et kehad on Jumala loodud , aga pinnad on saatana tehtud . Et sellega me puutume ka kahtlemata noh , väga tõsiselt kokku , et kui liugpinnad on halvad , siis ka proteesid ei tööta . Ja sellest tulenevalt siis on see materjali temaatika , et tänapäeva eelistatumad kombinatsioonid on siis keraamika vastu plastikut või siis ka keraamika vastu keraamikut , kui me räägime puusaproteese . ja siis ka veel mõned näited siin niisugustest ebaõnnestumistest . Et siin on mul üks pilt , mis küll nüüd kahjuks ei lähe käima , no nii , aga võib-olla see tähendabki nüüd seda , et ma pean hakkama lõpetama , kas tehnilise poole pealt annab neid videosid näidata , need olid väga efektsed ja need vaheajad jaa , praegu käib siin tuunimine . Et mis te arvate , kui teil oleks selline patsient , et tuleb niimoodi teile vastuvõtule ja õnneks noh , sellistes asjades on nagu oluline olla suhteliselt konservatiivne ja see on mul hea saksa kolleegi , professor Christoph Lohmanni pilt , et need on siis ühed keraamilised liugpindadega proteesid , mis hakkasid niimoodi kriuksuma ja patsienti häirib see üli väga ja veel kord , et õnneks meie neid , seda tüüpi proteese ei kasutanud , et seetõttu on oleme me sellest noh , olnud vabad . kuigi et see on reklaam , et ja ma ei ole ükski reklaamiagent ja seda klippi ma tahtsin näidata ette , et vaadake siis selle inimese kõndimist . Excuse me, madam. This might do the trick. Oh. At Caltechs, our staff will do whatever they can. Thank you so much. You're welcome. To help make your life a little easier. et
et tõepoolest see võib ka noh , niimoodi olla , aga siis sageli on siis ikkagi meie kolleegid sinna sekkunud . no nii , aga siis nüüd , et mis need vead võivad olla , et siin on näha , et kuidas on plastik delamineerunud vaatamata kõigele heale , siin on parema puusa proteesi napp on ära pöördunud ja mis seal salata , need küsimused ikkagi jäävad , et kuigi 15 aastat 10% on proteesimisel kadu , aga see loksuma minek ja infektsioonid ja ka vananemise bioloogia on need küsimused , millega me peame kokku puutuma . Et küsimus on ka siin , et kas võiks olla kuidagimoodi geneetiliselt determineeritud metallmaterjal , püsivus kindlasti ka haigus ja protees , aga tänan tähelepanu eest . suur aitäh ja jälle on võimalus küsimusteks . Ma ei näe saali hästi . Jaa , palun . aitäh , väga valgustav ja väga kriuksuv oli see kõik , aga ma tahtsin küsida selle kohta , et tänapäeval teevad noored keskeas mehed ja naised hästi palju jooksusporti , et kas see ka lõikuslauale nagu tööd juurde annab ? Ma kahtlustan , et annab . Inglise keeles on üks niisugune lühend nagu mamil , middle age men in lycra . Et see noh , et paraku on see tänapäeva ühiskond selline , et kui noores põlves jäi midagi saavutamata , siis tahetakse seda saavutada 50-aastaselt , et ja niisugune ülekoormussündroomide esinemine on suhteliselt sage ja ma arvan , et sellega seoses võib-olla ka ameeriklased prognoosivad seda liigeseproteesimiste arvu tõusu väga tõsiselt . nii , veel üheks lühikeseks küsimuseks , kommentaariks annaks võimaluse . kui ei , siis suur aitäh ! ja me oleme hoogsalt lähenemas selle pika sessiooni lõpule . Järgmisena jõuan ma siis oma ettekandeni , nüüd võiks selle alguse slaidi ka panna , et mis oleks võinud olla alguses , et ütelda , kes ma olen , kui ma seda sessiooni juhin , ma ei arva , et ma olen üle Eesti väga tuntud inimene , aga ma püüan oma ettekandega tuua meid ilusti ajaratta tagasi , et see oli kõige suurem põhjendus , miks ma jätsin ennast viimaseks ettekandjaks . töötan ma kliinikumis , nagu ma enne juba ütlesin , traumatoloogia ja ortopeedia kliinikus ja see töö , mida ma seal teen , ei ole päris võib-olla Skandinaavia mõistes geriaatritöö , aga see on üsna lähedal tegelikult neile geriaatria mudelitele , mida maailmas praegu praktiseeritakse . Ja kui ma panin selle lisapealkirja "Vanaema ei ole enam endine", siis ühelt poolt mul kõlas tegelikult kõrvus ühe anestesioloogia ajakirja artikli pealkiri ja see kajastas tookord seda , et inimesed , kes just operatsioonidega seoses teevad läbi deliiriumi , et nende kognitiivne võimekus pärast halveneb ja nad ei ole pärast enam päris need inimesed , kes nad olid . Aga nüüd , kui ma seda ettekannet ette valmistasin , siis ma lugesin eakate psühholoogia käsiraamatuid ja tegelikult mul hakkas väga meeldima see vanaema kui kujund teise mõttena , et tegelikult ongi toimunud väga suured muutused ja see põlvkondadena kooselamine on asendunud väga suure lahuselamisega , sellel on väga suur mõju vananemise protsessile , sellel on mõju inimeste tervisele ja tõepoolest , selle viimase rahvaloenduse järgi on Eestis väga palju üksi elavaid inimesi
ja teisalt nendest minu näidatud töökohtadest kõige suurem osa on ikkagi praktiline töö arstina. Ja nii ma tõepoolest olen märganud, kuidas tulevadki tütred ja pojad ja lapselapsed ja nad ei ole väga märganud, kuidas see vanainimene täpselt haigeks jäi või alla käis ja nad ei tea, mis täpselt juhtunud on, aga nad ütlevad, et ta ei ole enam selline, nagu me 3 kuud tagasi käisime või kui me 6 aega tagasi käisime, midagi on muutunud, see ei ole väga konkreetne. Ja nii ma siis püüan seda teemat täna avada. Miks haigused kulgevad ebatüüpiliselt, kellel nad kulgevad ebatüüpiliselt, eks enne kõike ikka nendel kõige vanematel ja nii nagu esimeses ettekandeski geriaatria professor rääkis, et no tegelikult geriaatria ongi ikkagi väga vanade ja väga hulgiprobleemsete inimeste niisugune tervise käsitlus. Ka väga palju ravimeid kasutavad inimesed on suure riskiga selleks, et nende haigused ei ole klassikalised ja nende üldine seisundi halvenemine seda kindlasti ka mõjutab. Nüüd kui me vaatame seda, mida pakub meditsiin, siis ühelt poolt on meil rohkem inimesi, kes ei pruugi vajada neid tippsaavutusi, milleni me jõudnud oleme, millest eelnevalt oli palju juttu ja mis oli täiesti taotluslik, et rõhutada ka seda, et vanus ainuüksi ei peaks jätma inimest ühestki uuringust ega ravist ilma. Pigem on see tervistlik seisund ja kui inimene on juba habras, siis tõepoolest enamasti neid tippsaavutusi, meditsiini tippsaavutusi ma mõtlen väga vaja ei ole, pigem on vaja see tervik kuskil kokku saada, teda tervikuna hinnata. Haprusest oleme me geriaatritega palju rääkinud, seda on raskem defineerida kui mõista, ehk haprus on nii nagu üks kristallese, mis väga väikesest puudutusest puruneda võib, ehk need ressursid, see vastupidavus on seda võrd väike ja miks ma panin niisuguse viite hapruse sündroom, tegelikult on praegu väga palju publitseeritud, neid artikleid tuleb sadade kaupa, kui te panete märksõna frailty, aga sellest on hakatud rääkima viimase 15 aasta jooksul ja see artikkel, mille ma siia viiteks valisin, on siis üks nendest alustajatest. Et see haprus võib tekkida ka lihtsalt vananemisega, kõrge jaaga, aga sagedamini on see siiski tingitud sellest, et on palju haigusi ja palju probleeme ja kui inimene on habras, siis mingi väga väike trauma, võib-olla infektsioon, nagu jälle täna jutuks oli, ka gripp võib käivitada selle, et inimene käib alla ja see allakäik väga tihti on lõplik. Miks niisugused muutused tekivad? Üks põhjus on kindlasti füsioloogilised vananemismuutused, aga ka see, et need haigused toimivad üksteise suhtes ja neid näiteid on päris palju eri valdkondadest. Aga väga oluline on ka see, et väga vanade inimeste puhul tihti ei märgata sümptomeid, või neid ei võeta tõsiselt, ei kuulata väga ja see on niisugune natukene suhtlemisõpetuse praktika, aga ei ole ma isegi sellest prii, et kui keegi tuuakse ratastooliga, siis esimesena algab jutt selle saatjaga üle selle inimese pea, et me väga ei pühendu sellele, et eakalt inimeselt täpselt anamneesi saada ja eks see meditsiinilised, mis seal allpool on mul toodud sisse sellepärast, et me oleme teinud praegu päris palju uurimistööd, meil on andmekaitseluba ja on eetikakomitee load olemas ja me vaatame üle nende haigete haiguslugusid, kes on reielu üleotsa muru tõttu Eestis aastatel 2009 kuni 2017 jäetud ilma kirurgilise ravita, seal on väga palju
põhjendatud juhte, kus inimesel on olnud samaaegselt müokardi infarkt, insult, suprarahmoidaalne hemorraagia, aga seal on ka niisuguseid keerukamaid juhte. See ei ole nende hulgast, see on praegu juht traumatoloogia osakonnast sellel aastal ja tegelikult mul selle ettekande jaoks neid haigusjuhte ei olnud üldse raske leida, neid tuleb igapäevaselt. Ja kui te loete seda sissekannet, mille ma siia otse kopeerisin sealt digitaalsest haigusloost, sest inimene ise väga selgelt anamneesi ei andnud ja siis me ikka pöördume esimesena digiloo juurde, et siis noh, natukene on see niisugune kiirustav ja kui võtta siin kinni ühest või teisest sõnast või otsusest, siis võib nende üle arutleda. Need küsimärgid ma olen siin alla ritta pannud, aga see on siiski informatiivne sissekanne, sest kui meile tulevad patsiendid nendest, kes on reielu proksimaalse murruga, nendest üks kolmandik umbes ongi dementsusega, need on maailma andmed, Eestis seda väga hästi ei diagnoosita. Ja lisaks veel kuni 20% juurde on kergema või raskema kognitiivse häirega, ehk need inimesed ei oska väga hästi endast rääkida ja siis me pöördume sinna digiloo juurde ja kui me nüüd oleme tagasi vaadanud neid haigeid, siis uskumatult palju on inimesi, kes on külastanud oma arste, kelle kohta ei ole kirjutatud, kas ta kõnnib või mitte. Aga see on oluline, jääb mulje, et just kui tegemist on voodihaigega, see huvitab meid juba enne operatsiooni, et valida tema jaoks sobivaim operatsioonimeetod ja vahel on seda väga raske teada saada. Nii selle konkreetse haigega kohtusime me tegelikult siis märtsikuus, see eelnev sissekanne oli võetud sealt digiloost ja tegelikult oli tal siinusrütm, tal ei olnud rahuolekus märkimisväärset kardiaalset puudulikkust, küll oli tal neerupuudulikkus, mis tegelikult lubab mul tõstatada märksõnana teema, et on terve rida ravimeid, mis on eakatele kas ebasobivad või mis vajavad väga korralikku jälgimist. Et sellele patsiendile oli seda digoksiini kirjutatud mitme aasta vältel, aga analüüse talle küll tehtud ei olnud ja kui te seda eelmist slaidi meenutate, siis seal käis vastuvõtul patsiendi tütar, mitte patsient ja ma ei oleks seda pannud siia ettekandesse, kui see ei oleks kaasajal üsna sage kahjuks. Võib-olla, jah, me traumaosakonnas näeme neid patsiente, kellega asjad juhtuvad, aga ikkagi me näeme seda küllalt sageli. Mismoodi need haigused võivad olla ebatüüpilised, et me neid ära ei tunne? Ma olen pika aega õpetanud ka sisehaiguste propedeutikat, et seal me õpetame niisugust põhi- ja baasteadmist, et aga nendel väga habrastel eakatel võib see haigus olla vähe väljendunud. Need sümptomid võivad olla hoopis teistsugused või üldse puududa. Ja siis ma valisin mõned haiguste rühmad, sest tegelikult oleks see mitmepäevase koolituse teemad sellest kõigest rääkida. Et väga sagedased on eakatel infektsioonid, kõige rohkem kuseteedes, ka kopsupõletik on sage. Ja need sümptomid ei ole sugugi need, mida me propedeutikas õpime ja õpetame. Ehk peaks olema köha ja palavik. Ja need on inimesed, kellel esimesena võib tekkida segasusseisund. Ükskõik, kas nad on kodus või haiglas, nad lõpetavad söömise, aga palavikku ei ole. Ja selles suhtes oleme me isegi küllalt tihti eksinud haiglas, et me oleme üsna rõõmsad, kui see kehatemperatuuri näit on 36,9, aga tegelikult on nüüd ilmunud päris mitmed uuringud, mis näitavad, et eakatel basaaltemperatuur on madalam. See on see, kui nad kohkudes räägivad, kas ma suren nüüd ära, mul on 35,5, aga see võibki olla 90-aastase inimese tavaline normaalne temperatuur. Ja kui on 37, siis see tegelikult on palavik, aga me oleme üsna õnnelikud ja vaatame, et oi, palavikku vähemalt ei ole. Ja see on niisugune üks, ja ma toon siia ühe konkreetse patsiendi näite, et see on üks 91-aastane meie endine kolleeg ja ta sattus ka traumaosakonda sellel aastal
igakülgselt sai maailma asjadest aru, tal oli kerge aneemia, ta kehamassi indeks oli niisugune, mis terve keskealise täiskasvune jaoks oleks ju väga ilus. Eakatel loetakse kõige soodsamaks kehamassi indeksid 22 kuni 30 alla 22 on tegelikult väga kõrge alatoitumuse riskiga ja ka suremus sellest indeksist allapoole ja 30-st ülespoole suureneb, aga see vahemik on ka suremuse suhtes kõige soodsam. Ja lisaks oli tal kaelal üks pulseeriv moodustis, aga seda oli juba korduvalt uuritud ja ma rõhutan veel kord, et patsient oli igati aruselge, ta oli ise arst ja ta arvas, et seda ei ole vaja kuidagi ravida ja noh, me ei olnud väga agressiivsed, aga anestesioloogid ei kiirustanud teda kohe operatsioonile võtma. Igal juhul diagnooside rida oli tal selline, et neid ei ole mitte vähe, mis tema haigusloo peale kõik jõudsid. Ta oli ajuinfarkti põdenud, see oli põhjus, miks ta hiljem oli hooldekodus, tal olid tõsised tasakaaluhäired ja oli tal osteoporoos ja oli teada, et ta oli 12 aastat umbes bifosfonaate tarvitanud, aga siis oli ta käinud osteoporoosi kabinetis ja see oli lihtsalt lõpetatud. Nii, seda röntgen ülesvõtet ma pikalt analüüsima ei hakka, aga see on lihtsalt teile näidata, et see oli väiksemahuline operatsioon. Nooremad inimesed lähevad koju samal päeval või järgmisel päeval, kui niisugune operatsioon tehakse, aga temaga meil nii kergesti ei läinud. Esimesel päeval pärast operatsiooni oli ta üsna nõrk ja jõuetu, see aneemia oli veel süvenenud, tegime talle siis erütrotsüütide ülekannet. Teisel päeval hakkas tal tekkima tugev köha. Aga kuna pärast erütrotsüütide ülekannet alati tehakse kohustuslikud vereanalüüsid, siis seal mingit katastroofi ei olnud ja hakkasime talle rögalahtisteid manustama, inhalatsiooni tegema. Palaviku just kui ka ei olnud, oksügenisatsiooni häiret ka mitte. Kolmandal päeval see köha ikka ei leevenenud ja kuna meil oli samal ajal osakonnas Clostridium difficile infektsiooniga inimene, siis meil käis infektsiooniteenistuse õde üsna regulaarselt. Õieti tema soovitusel sai see esimene grippi analüüs võetud ja see oli negatiivne. Ja röntgenisse ei tahtnud haige ise minna, teda sai auskulteeritud, me ei suunanud ka. Ja kuna need infektsiooniteenistuse õed seal pidevalt käisid ja see haige köhis meil kogu aeg vahet pidamata, siis sai teist korda võetud analüüs ja tal ikkagi oli A-gripp. Ja noh, see on ka võib-olla selle haiguse väljenduse kirjelduseks, et see ei ole nii lihtne diagnostika, isegi see analüüsi võtmise aeg või võib-olla, kui hästi me selle võtsime, oli oluline. Ja huvitav on see, et kõik palatikaaslased ei haigestunud, kellega ta seal koos oli, et nendest ainult üks haigestus ja küllalt kergesti see oli ka tegelikult ravile, preventiivsele ravile. Nüüd kasvajad on teine niisugune teema, kus on hästi palju niisugust taustainformatsiooni nii onkoloogidel kui geriaatritel. Ja viimasel ajal on publitseeritud seda, mis täna juba läbi on kõlanud, et need väga eakad inimesed tavaliselt uuringutesse ei jõua. Ja nüüd ma räägin ühest 85-aastasest mehest, kes vana aasta õhtul õnnetult kukkus, kui ta oma koduümbrust kaunistas ja jõudis veel enne südaööd haiglasse, ta oli täiesti kaine, ta teadis, kes ta on ja kus ta on ja mis juhtus ja jättis niisuguse täiesti noh, igati opereeritava ja heas seisundis inimese mulje, kuigi tema analüüsid nii kenad ei olnud, tal oli neerupuudulikkus, hemoglobiin mitte veel liiga madal ja oli siis sealt digitaalsest haigusloost tema eelnev soolekasvaja näha ja tal oli siis teostatud hemikolektoomia ja ta oli hoolikalt jälgitud onkoloogi poolt kuni 2017. aastani ehk tegelikult siis 3,5 aastat ja selle ajases retsidiivi ei olnud. Ja muuhulgas oli olnud ka tal neerupais, aga see oli suhteliselt jäänud tähelepanuta. Ja siis, kui veel digilukku tagasi vaadata, siis selgus, et korra oli ta siiski eelmisel aastal ka käinud juba vaagna valutõttu kohalikus haiglas ja
see radioloog, kes seda röntgen ülesvõtet tookord vaatas, ta keskendus sellele, et ei oleks kirurgilist ravi vajavat murdu ja ta arvas ka, et seal võiks sakroiliit olla, kuigi no, tegelikult mingeid viiteid anamneesis ei olnud ja PSA oli kõrgenenud, ei olnud küll pikemat seletust, aga soovitati uroloogile minna. Nüüd see ülesvõte, mis vana aasta õhtul sai siis tehtud, siin oli nii lüütilisi koldeid, kui oli siis sklerootilisi koldeid vaagnas ja radioloog üsna kiiresti otsustas, et tegemist on metastaatiliste kolletega ja sai siis skeleti metastaaside täpsustamiseks ja kasvaja lokalisatsiooni täpsustamiseks tehtud kompuuteruuring, ei saanud kasutada kontrastainet neerupuudulikkuse tõttu. Ja see, mida me leidsime, olid siis skeleti hulgi metastaasid ja püsis neerupais, mis seletas ära seda neerupuudulikkust. Ja talle asetati siis poolprotees, arvestades, et ta oli enne kõndinud, ta oli autot juhtinud ja noh, me ei arvanud, et selle kasvaja tõttu midagi temaga väga kiiresti juhtub. Operatsiooni ajal võeti ka luumaterjali histoloogiliseks uuringuks ja see kasvaja osutus siis eesnäärme kartsinoomiks. Mitte sellepärast, et ühel inimesel kaks kasvajat lühikese aja jooksul ei valinud ma seda juhtu, vaid tegelikult sellepärast, et kuivõrd kasvajaga patsiendil, raske haigusega patsiendil üks operatsioon, mis noh, tavaliselt niisugusel inimesel, kes on kognitiivselt intaktne, vajab aktiivravis olekut, traumatoloogia osakonnas olekut, 6 päeva umbes, meie keskmine on 6-7 päeva vahel ka nendel väga eakatel inimestel, siis temal tekkis ridamisi tüsistusi, ta oli väga pikalt delirioosne ja selle aja jooksul oli põhjust suhelda tema tütre ja teiste toetajatega, tal olid üsna ka sidemed katkenud ja et mitte kiita ennast, et me oleks midagi liiga hästi teinud, siis mis me tegemata jätsime, ma nüüd vaatasin seda epikriisi üle, me ei olnud tegelikult selle kasvaja suhtes kujundanud ka mingit seisukohta selle maakonna haigla jaoks, et noh, tegelikult see põhjus oli see, et ta oli kogu aeg delirioosne ja noh, jättis mulje, et see prognoos on ülihalb, aga ta ikkagi toimib seal maakonna haiglas. Ja see on slaid, mille üle ma olen lõpmata uhke. Ma olen ise 20 aastat tagasi Ühendriikides geriaatriat saanud õppida ja tookord oli nii, et öeldi, et Ühendriikides geriaatriks hakkavad need, kes ei saa muidu viisa pikendust. Et see ei olnud populaarne eriala üldse mitte ja see ei olnud väga levinud osariigiti, aga praegu on see siis ka onkoloogide poolt väga kohustuslikuks tehtud, et neid haigeid peaks siis igakülgselt hindama. See on selle artikli originaali viide. Ma tean, et arstide liit paneb sinna kodulehele neid ettekandeid välja, et siis kes on huvitatud. Ja pikalt ma sellele ei taha peatuda, aga jälle väga huvitavad uuringud myokardi infarkti kohta heakatel inimestel, et see sümptomatoloogia ei ole see, mis on noorematel inimestel sagedamini, see on kardiaalse puudulikkuse süvenemine ja olid üsna mitmed huvitavad uuringud, see on läbi viidud Prantsusmaal, kus tegelikult võeti need patsiendid, kellel oli siis niisugune klassikaline äge rindkere valu, kes said siis õigel ajal koronaarprotseduuridele ja teised, kellel neid sümptomeid ei olnud ja kellel see ravi hilines ja tegelikult nende vanuses vahet ju ei ole, et vanus iseenesest seda ei määranud küll aga toimetulek ja siin on loetletud need sümptomid, mis siis võisid inimestel olla, kui need olid ebatüüpilised. Ja veel väga huvitav uuring Saksamaalt, need graafikud ei ole mitte minul eri suuruseks muutunud, vaid aastal 2011 võis ajakirjas niisugust graafikat olla. Ja huvitav oli see, et alla 70-aastastel oli tegelikult neid ägedaid sümptomeid. Seal tehti niisugune eksperiment, et koronarograafia ajal ballooniga suleti lühiaegselt koronaare ja registreeriti EKG-d ja kaebusi. Ja noorematel oli see valutundlikkus oluliselt väljendunum kui teistel. Ja see oleks võib-olla see, ma
lähenen kohe oma etteaste lõpule, et see oleks võib-olla see kõige, noh, võib-olla niisugune olulisem kogu sellest sümptomatoloogiast, mis on tavalisest erinev, et eriti kui see niisugune segasusseisund on ikkagi tekkinud nii, et see on tekkinud küllalt järsku, siis noh, väga tihti määratakse psühhotroopseid ravimeid haiget nägemata, aga see võib olla täiesti ravitav ja ravi vajav somaatiline haigus, mille jaoks on olemas ravi ja sellisel juhul need psühhotroopsed ravimid ei tööta ja seda jälle meil ei ole teadusuuringut, aga ma näen aastas päris suure hulga patsiente ja siin nende intrakraniaalsete põhjuste juures olen ma esile toonud subturaalse hematoomi, see on ka haigus, mis sageneb antitrombootilise ravi laialdase kasutamise tõttu, et sellele tuleb nüüd mõelda rohkem kui kunagi varem. Ja siin on üks patsient, kellest ma saan suhteliselt kiiresti rääkida, mitte väga eakas, aga tema saabus haiglasse labakäe külma kahjustusega. Ja ta rääkis üsna loogilist juttu ja valvearst, kes oli parasjagu operatsioonitoas, usaldas emoarste ja võttis sellise külmunud käega patsiendi traumatoloogia osakonda vastu. Kui me seda lähemalt uurima hakkasime, siis see väga külmumist ei meenutanud ja kui me hakkasime rääkima selle patsiendi tütrega, siis selgus, et patsient oli ikka väga tubane ja palju väljas käia ei jõudnud, et tal viimasel ajal ei olnud episoode, et oleks saanud külmuda ja tütar teadis, et see peopesa oli juba jõulude ajal ehk 3 nädalat varem tumedaks läinud, see patsient elas koos pojaga. Ja lõpuks oli niimoodi, et ka vaskulaarkirurg teda konsulteeris, see oli üks kõrgeimaid glükeeritud hemoglobiiniväärtusi, mis ma näinud olen 15, sest ta oli keeldunud igasugusest arstiabist. Ja see on nüüd pidulik lõpp, et mitte rääkida võib-olla mitte kõige ideaalsemalt käsitletud haigetest, et see on see uurimus, mida me praegu teeme ja mille me saime päris heas ajakirjas sellel aastal publitseeritud, nii et kui kellelgi on huvi, siis see on täiesti vaba juurdepääsuga Eesti andmete analüüs. Aitäh tähelepanu eest! Ja mulle võib ka küsimusi esitada, kuigi ma olen väga palju juba pidanud täna rääkima, aga ma jõuan veel. Nii kui ei, siis aitäh kõigile. Ma loodan, et see oli silmaringi laiendav, mitte nii palju geriaatria teemasid saali toov, aga ka selline lähenemine on vahepeal vajalik. Aitäh! Kas võib ühe küsimuse? Ja palun! Et teenuskoodide nimekirjas on geriaatriline hindamine. Selleks on ette nähtud raha. Ma saan aru, et esmatasandil võiks seda teha. Kes seda kasutab? Nii, selle geriaatrilise hindamisega oli niimoodi, et see on seal teenuste loetelus juba 2004. aastast umbes ja alguses seda tehti päris hästi, võib siin noogutada Pärnu haigla ja oli veel haiglaid, kus seda ilusti tehti, aga siis õnnetuseks aastal 2014 oli kutsutud geriaatrite seltsi juhatus haige kassasse ja seda teemat arutati ja otsustati, et see geriaatrilise hindamise finanseerimine ei ole nüüd enam seotud selle teenuse endaga, vaid see on haigla üldlepingu sees. Ja see tähendab, et raviasutus, noh nii nagu ta saab teatud hulga raha, selle sees on väga paljud asjade jaoks ja see sõltub praegu sellest, kas kuskil on initsiatiivi, kas juhtkond on toetav selles suhtes ja noh, mulle tundub, et noh, tegelikult võrreldes selle 2014. aastaga me oleme selles tagasi läinud. Küll praegu oli sotsiaalministeeriumiga läbirääkimine, et tuua see kõige lihtsam kontakt hindamine esmatasandile, mis ei ole väga detailne ega väga ajamahukas, aga mul ei ole hetkel väga täpset ülevaadet sellest, sest sotsiaalministeerium oli selleks just kui väga valmis, tehti ka neid tehnilisi arendusi, aga mulle tundus, et perearstide selts ei olnud väga valmis seda kohustust võtma.
No sõnum perearstidele on, mina olen hematoloogi erialalt Põhja-Eesti Regionaalhaiglast, et me näeksime seda kasu, kui me saame uue patsiendi ja see geriaatriline hindamine on tehtud, sest kõikide raviotsuste ees tuleb seda patsienti igakülgselt hinnata ja kui see on nagu väga lühike aeg, siis on seda raske teha. Et sõnum saalile ja kolleegidele. No ütleme, et tegelikult mina olen geriaatria voodipäeva ja eriala eest nii palju käinud rääkimas ministeeriumis, Riigikogu sotsiaalkomisjonis, haiglate liidus, haigekassas, et tõtöelda minul on kordade arv täis juba. Mina võin jätkata seda rääkimist. Mina olen perearstide seltsi poolt ja sellest kontakthindamist on olnud juttu, et siin on hästi palju erinevaid probleeme. Jälle alustame tarkvarast. Kui teil on olemas korrektne tarkvara, mille abil te näete umbes 10 sekundiga ära kõik meditsiinilised protseduurid, mis on inimesele tehtud, tema analüüsid, noh, ühesõnaga tema staatuse, siis teil ei ole tegelikult vaja perearsti poolt mitte mingit kokkuvõtet. See on üks asi. Aga mis puudub nüüd sellesse Interrise, siis meil on olnud ka idee, et tõepoolest see on kasulik teatud aspektidel, aga see peab olema hästi dünaamiline, nii et me kõik saaksime seda korraga täita, ütleme, kui mina täidan ära, et siis teie saate seda teha oma asutuses, igaüks saab oma asutuses, kas midagi parandada lisadest inimese seisund ju muutub. Et see peab olema lihtne, et see ei tähenda seda, et kui mul on nimistus 600 vana inimest, ma pean kõigil kodus käima kord aastas seda tegemas, see oleks absurd, perearstid ei suuda seda. Aga me näeme ka sellel oma rolli ja me kindlasti mingil määral, ma arvan, see tuleb kasutusse. Jah, tähendab seal selle lihtsustamise mõte ja kasutusele võtmise mõte tegelikult on olnud see, et see seoks ka tervishoidu ja sotsiaaltööd rohkem. Et palju hindamist teevad sotsiaaltöötajad, aga need ei ole kuidagi kättesaadavad tervishoiu poolele. See on üsna suur probleem ja noh, mis puutub sellesse ükskord aastas inimese hindamisse, siis jälle mulle ei ole ametlikke andmeid, ma ei ole neid küsinud, aga need haiged, keda ma näen, et noh, nende puhul ikka väga tihti on seda, et neile on kirjutatud retsepte, neile on kirjutatud toimivate kõrvaltoimetega ravimite retsepte, aga neid ei ole ikka aastaid nähtud ja noh, see ei ole midagi, mida ma siin laval täna öelda tahan. Et perearstid kutsuvad igal aastal inimesed vastuvõtule, aga kõik lihtsalt ei tule. Et see on selline meeskonnatöö, mis on, ma arvan, ka teie, kui te näete sellist inimest, siis tuleb öelda, et minge ikka oma perearsti juurde. Jah, noh, ütleme, et meie patsiendid, ma tean, et teie töötate Tallinnas ja see on natuke teistmoodi, aga kliinikumi patsiendid tulevad tervest Lõuna-Eestist ja noh, nii nagu ma näitasin, et nende hulgas on väga palju neid, kes elavad üksi, hoolimata sellest, et bussid sõidavad tasuta, nendega ei saa eriti arsti juures käia, nad sõidavad oma radu nii palju, kui ma tean, oma Võrumaa sugulastest. Ja need inimesed on tegelikult üsna niisugused tagasihoidlikud ja ma sellel nädalal just näitasin üliõpilastele, mul oli eetikaseminar üliõpilastega, näitasin õiguskantsler Ülle Madise ühte esinemist, kus ta rääkis eakate inimeste probleemidest ja sellest, kuidas tehakse õiguskantsleri reide hooldekodudesse ja haiglatesse ja tema tõi just välja selle, et Eestis on väga palju eakaid inimesi, kelle käest küsides väga lihtsaid asju, et no, miks te olete nõus, et te olete läbikäidavas toas ja teid pannakse poti tooli peale, nii et sirmigi ei ole. Ja inimene, kes on täie mõistuse juures, ütleb, ma ei saa ju midagi nõuda, ma ei saa ju midagi küsida, et noh, vähemasti mina näen küll, et meil tegelikult, ma ei tea, kas see saaks olla rohkem sotsiaaltöö poole pealt see vastutus, et neid inimesi tuua perearsti vaate välja, aga kindlasti on terve hulk inimesi, kes elavad oma viimased eluaastat täiesti voodihaigetena, keda ikkagi ei saa vastuvõtule tuua, et noh, see on ka täiesti olemas. Aga on positiivseid asju. Lõpetada tuleb alati positiivselt. Meil on 5 residenti, kes on sisehaiguste eriala residentid, geriaatria lisaerialaga
ja me hakkasime sellel aastal esimest korda neljandal kursusel õpetama geriaatriat. See on küll ühenädalane viiepäevane tsükkel, aga see on ikkagi midagi, pluss sinna lisanduvad need teiste ainete tsüklid, nii et kui ma käin nendel Euroopa ühingute kogunemistel, siis mul ei ole enam nii piinlik, nagu mul on olnud kogu aeg olla see ainus riik, kes geriaatriat ei õpetanud. Eriala puudub veel Bulgaarias, Kreekas ja Lätiga ei saada hästi ühendust. Mujal on see igal pool aksepteeritud eriala. Et aitäh veel kord ja kõike head teile!